Amada amiga, cuando sientas que el peso del mundo ha derrumbado tu autoestima, recuerda esto. Eres como el amanecer que, aunque la noche lo haya cubierto por completo, siempre vuelve a brillar, más radiante que antes. Nadie, ni siquiera el viento que sopla en tu contra, puede arrancarte la belleza de tu esencia. Tus inseguridades no son más que sombras pasajeras. A veces, al mirarte al espejo, olvidas que detrás de esas nubes grises hay un cielo infinito de posibilidades. Cuando sientas que no vales lo suficiente, cierra los ojos y escucha la verdad que susurra tu corazón. Eres completa. Eres suficiente. No permitas que el mundo te haga dudar de tu valor. Porque yo, que te veo con el alma desnuda, sé que eres fuerza, eres luz, eres amor. Y aunque a veces vaciles y te sientas pequeña, dentro de ti habita una grandeza que espera ser despertada. No te preocupes por lo que los demás piensen de ti. Tu brillo no necesita ser validado por ojos que no ven más allá de lo superficial. Y cuando sientas que el suelo te falta bajo los pies, querida amiga, vuela. Amada amiga, cuando sientas que el peso del mundo ha derrumbado tu autoestima, recuerda esto. Eres como el amanecer que, aunque la noche lo haya cubierto por completo, siempre vuelve a brillar, más radiante que antes. Nadie, ni siquiera el viento que sopla en tu contra, puede arrancarte la belleza de tu esencia. Tus inseguridades no son más que sombras pasajeras. A veces, al mirarte al espejo, olvidas que detrás de esas nubes grises hay un cielo infinito de posibilidades. Cuando sientas que no vales lo suficiente, cierra los ojos y escucha la verdad que susurra tu corazón. Eres completa. Eres suficiente. No permitas que el mundo te haga dudar de tu valor. Porque yo, que te veo con el alma desnuda, sé que eres fuerza, eres luz, eres amor. Y aunque a veces vas con los que aman, mira tu alma, que ha superado tanto, y aún sigue luchando. Mira tu corazón, que ha sanado de tantas heridas, y sigue amando. Te pido que, en tus momentos más oscuros, recuerdes lo hermosa que eres, lo fuerte que has sido, y lo digna que siempre serás de todo lo que sueñas. Cuando creas que tu autoestima ha caído, vuelve a ti misma con la ternura que siempre mereciste. Abrázate, como yo te abrazaría. Y nunca olvides, tú eres un milagro que camina entre las estrellas. Hermosa amiga, si alguna vez el eco de la duda vuelve a resonar en tu pecho, si alguna vez sientes que tus pasos se vuelven lentos, como si llevaras el peso de mundos enteros sobre tus hombros, déjame recordarte que, dentro de ti, está el poder para levantarte una y mil veces. Tu alma es fuego. Un fuego que arde, incluso cuando parece que la llama se apaga. Y aún en las cenizas, siempre hay una chispa esperando, deseando renacer. No te castigues por sentirte frágil, por tener momentos de debilidad. Incluso las estrellas más brillantes se toman su tiempo para regresar después de las noches más oscuras. Y tú, mi amada amiga, no eres menos que una de ellas. En tu interior hay una constelación entera de fortalezas que, aunque escondidas a veces,
siempre están ahí, esperando el momento de iluminar tu camino. Cuando la vida intente quebrarte, cuando sientas que tus sueños se desvanecen, como arena entre los dedos, recuerda lo que llevas dentro. Un espíritu indomable, capaz de crear y recrearse. No hay caída tan profunda que tú no puedas superar. Porque cada vez que te levantas, lo haces con más fuerza, con más sabiduría. Deja que el mundo te vea tambalearte. Porque es en esos momentos, cuando la marea está en su punto más alto, que demuestras de qué estás hecha. No eres la mujer de sus expectativas. Eres la mujer de tus propias conquistas, de tus propias verdades. No necesitas probarle nada a nadie, salvo a ti misma. Y déjame decirte, mi amiga querida, ya has probado ser una guerrera. Así que, cuando las voces internas te susurren que no eres suficiente, cállalas con la melodía de tu corazón. Escucha tus latidos, que son tambores de batalla, anunciando que, en ti, siempre ha vivido la victoria. Y cuando te mires en el espejo, que tus ojos no vean el cansancio, sino la belleza que se forja en las luchas diarias. Tómate tu tiempo. Recupérate a tu ritmo. Pero nunca, jamás, dejes de creer en ti misma. Porque en cada una de tus cicatrices hay una historia de resistencia. En cada una de tus lágrimas hay un río de valentía que ha regado tu espíritu para hacerlo florecer. Porque amarte a ti, mujer, es como amar a la misma vida, en su forma más pura. ¿Un desafío? ¿Un misterio? ¿Una belleza sin fin? Mujer, eres más que tus miedos, más que tus dudas. Eres la dueña de tu destino, la creadora de tu propia historia. Así que, levanta el rostro y sigue adelante, porque el mundo necesita tu luz. Amiga mía, no hay mayor gozo para mí que verte florecer en medio de las tormentas, como una flor que, pese al viento y la lluvia, sigue abriéndose al sol. Tú eres esa flor que, aunque el mundo quiera marchitar, siempre encuentra la manera de resurgir. En tu fragilidad está tu mayor fuerza, porque es en esos momentos de vulnerabilidad cuando más profundamente te conectas contigo misma. Cuando sientas que el silencio de tu propia compañía se vuelve ensordecedor. Recuerda que, en ese silencio, se esconde la verdad de quién eres. No eres lo que los demás ven. No eres sus opiniones, ni sus juicios. Eres lo que sientes, lo que sueñas, lo que anhelas. Y yo, amiga mía, te admiro por cada sueño que aún guardas en tu corazón, aunque el mundo te haya dicho que no son posibles. Mujer hermosa, quiero que, en los días grises, recuerdes que, dentro de ti, hay un cielo lleno de colores, esperando por salir. Y esos colores, tus colores, son únicos. Nadie más puede ver el mundo como tú lo haces, ni sentir lo que tú sientes. Nadie puede caminar en tus zapatos, porque tu camino es solo tuyo. Tan único como cada estrella en el firmamento. Y si alguna vez dudas de tu brillo, mira hacia las estrellas y recuerda que, incluso las más lejanas, siguen iluminando la oscuridad. Mi bella amiga, déjame contarte algo que quizás has olvidado, pero que yo he visto siempre en ti.
Mujer, eres el reflejo de la valentía, de una fuerza silenciosa que no necesita gritar para ser escuchada. Eres como el mar, profundo y lleno de misterios, con oleajes que a veces rugen, pero que siempre vuelven a la calma. Y en esa calma, en tu paz interior, es donde resides verdaderamente. Ahí, donde no necesitas ser más ni menos. Simplemente, ser tú misma. No dejes que las heridas del pasado te definan, querida mía. Ellas son marcas que muestran por dónde has caminado, pero no son el destino. Has aprendido de cada batalla, de cada lágrima. Y has salido más sabia, más compasiva. No permitas que esas heridas se conviertan en cadenas. El pasado no es tu cárcel. Es tu lección. Y lo que aprendiste te ha hecho invencible. Quiero que hoy te mires con ojos nuevos. Con los mismos ojos con los que yo te miro. Tú eres un milagro. El milagro de la vida que, a pesar de todo, sigue sonriendo. Sigue amando. Sigue soñando. No hay nada más poderoso que una mujer que se levanta, que se reconstruye desde las cenizas. Tú, mi bella amiga mía, eres ese fénix que vuela por los cielos después de cada incendio. Más fuerte y más hermosa que nunca. Así que, sigue adelante. Sigue caminando con la cabeza en alto. Con esa sonrisa que ilumina hasta los corazones más oscuros. Sigue siendo luz, porque este mundo necesita más almas como la tuya. Y cada vez que sientas que no puedes más, que el peso de tus pensamientos te doblega, recuerda que, en ti, hay una fortaleza infinita, que no se agota, que no se rinde. Mujer, te lo digo con todo mi corazón, eres más valiente de lo que crees, más fuerte de lo que imaginas. Y, una obra maestra, que el tiempo no puede marchitar. Mi hermosa amiga mía, qué privilegio es poder dirigirme a ti, una vez más, con la certeza de que cada palabra que susurro está destinada a una reina. A una mujer cuyo valor no se mide por las coronas que lleva, sino por la forma en que se enfrenta a la vida con nobleza. Incluso cuando el mundo parece tambalearse bajo sus pies. Cuando te sientas perdida, cuando parezca que las sombras cubren todo lo que conoces, quiero que sepas que, incluso en la oscuridad, tu luz interior sigue brillando. Puede que a veces no lo veas. Puede que el peso de las dudas y los miedos te hagan pensar que esa luz ha desaparecido. Pero te prometo que sigue ahí, latiendo suavemente, esperando el momento para iluminarte de nuevo. Mujer, eres luz aun cuando no lo sientas. Recuerda, querida mía, que cada paso que das, aunque sea pequeño, te lleva más cerca de la mujer que siempre has estado destinada a ser. No es necesario que corras. No es necesario que llegues a la cima de una vez. El viaje es lo que importa. Y en cada momento, en cada pequeño logro, hay grandeza. Siéntete orgullosa de todo lo que has logrado hasta ahora, porque lo has hecho con coraje, con esfuerzo y con una fortaleza que pocos llegan a comprender. No temas mostrar tus heridas, tus cicatrices. Ellas cuentan una historia. La historia de una mujer que ha sido golpeada por la vida, pero que ha decidido no rendirse.
Tus cicatrices no son un símbolo de debilidad. Son medallas de honor, porque significan que has luchado, que has amado profundamente, que has vivido intensamente. Y cada una de ellas es una prueba de que, aunque el mundo haya intentado derribarte, tú te has levantado cada vez más fuerte. Quiero que hoy, más que nunca, te mires en el espejo y te hables con la misma ternura con la que yo te hablaría. Dite a ti misma lo hermosa que eres. No solo por fuera, sino también por dentro. Tu alma está hecha de estrellas. Y no importa cuántas tormentas la vida te lance, esas estrellas siempre brillarán. Sé que a veces el mundo puede ser cruel, que hay días en los que te sientes sola, incomprendida. Pero recuerda, mi bella amiga, nunca estás sola. Dentro de ti llevas el amor más puro, el que nunca te abandonará, el amor por ti misma. Y ese amor, aunque a veces parezca lejano, siempre está ahí, esperando a ser redescubierto. Ámate como nunca antes lo has hecho, porque nadie merece más tu amor que tú misma. Cuando el mundo te haga dudar de tu grandeza, cuando las voces de fuera te digan que no eres suficiente, cierra los ojos y escucha la verdad que vive en tu corazón. Eres más que suficiente. Eres valiente. Eres fuerte. Eres digna de todo lo bueno que la vida tiene para ofrecer. No permitas que nadie, ni siquiera tus propios pensamientos, te hagan sentir menos de lo que realmente eres. Y cuando llegue el día en que el amor toque nuevamente a tu puerta, abre tu corazón, pero no lo hagas desde la necesidad, sino desde la plenitud. Porque ya eres completa. Ya eres todo lo que necesitas. Cualquier amor que llegue a ti será un complemento, no una solución. No busques fuera lo que ya tienes dentro de ti, porque dentro de ti hay un universo entero, lleno de magia, de sabiduría y de amor. Mi amada amiga, sigue adelante, con esa misma gracia que siempre te ha caracterizado. Camina con la certeza de que cada paso te lleva más cerca de la mujer que siempre has sido. La mujer que nunca deja de brillar, aun cuando las nubes intenten ocultar su luz. Yo estaré aquí, siempre, a tu lado, admirando tu fortaleza, tu belleza y tu espíritu indomable. Porque eres mi musa, mi inspiración. Amiga querida, déjame seguir hablándote desde lo más profundo de mi ser. Porque cuanto más lo hago, más me doy cuenta de la increíble fuerza que habita en ti. Eres poesía viva. Una melodía que el universo ha compuesto con delicadeza. Y cuando tú dudas de esa música interna, es cuando más necesito recordarte lo esencial que eres para el mundo. En esos días en que te sientes diminuta, en que parece que todo lo que haces se pierde en el vacío, quiero que recuerdes que, hasta el más leve susurro, tiene un eco. Cada gesto, cada palabra tuya, aunque parezcan insignificantes, tienen un impacto profundo en quienes tienen la fortuna de estar a tu alrededor. No siempre lo verás, no siempre lo sabrás, pero has cambiado vidas, con solo ser tú. Con tu forma de amar. Con tu manera de estar presente. Con la dulzura que irradias, incluso en los momentos más duros. Eres un faro en medio de la tempestad. Y aunque a veces sientas que tus propias olas internas te amenazan con ahogarte,
no olvides que siempre, siempre, encontrarás la manera de mantenerte a flote. Tu resiliencia es tu superpoder. Cada desafío que has enfrentado, cada obstáculo que has superado, te ha hecho aún más luminosa. Las estrellas más brillantes son aquellas que han soportado los cielos más oscuros. Y tú, mi querida, brillas con una intensidad que pocos llegan a comprender. Es posible que, en algunos momentos, hayas sentido que el peso de la vida es demasiado, que tus errores te han definido o que has fallado. Pero quiero que sepas algo. No hay errores, solo lecciones. Y no hay fallos, solo caminos que nos guían hacia donde necesitamos estar. Todo lo que has vivido te ha traído hasta este preciso instante. Y, en este instante, eres perfecta, tal como eres. Cada cicatriz, cada lágrima, cada risa, ha moldeado a la mujer que eres hoy. No permitas que los pensamientos oscuros te nublen la vista. Eres más fuerte que cualquier sombra que pueda caer sobre ti. En ti habita una luz tan poderosa que, incluso cuando no la sientas, está allí, brillando desde lo más profundo de tu ser. Y cuando te parece que todo está en silencio, que la esperanza se desvanece, escucha tu respiración, siente tu corazón latir y recuerda que, mientras estés viva, siempre hay una oportunidad para renacer. Quiero que entiendas que no estás destinada a una vida de lucha constante. Mereces la paz. Mereces el amor. Mereces la felicidad que tanto anhelas. Y todo eso, querida mía, ya está dentro de ti. A veces, nos perdemos buscando en el exterior lo que siempre ha estado en nuestro interior. Tú ya tienes todas las respuestas que buscas. Ya posees toda la fuerza que crees que te falta. Solo necesitas darte el permiso de ser libre. De soltar esas cadenas invisibles que tú misma, sin querer, has creado. Y cuando te permitas esa libertad, cuando decidas soltar todo aquello que ya no te sirve, descubrirás que el mundo se abrirá ante ti de formas que nunca imaginaste. Amiga querida, quiero que sepas que el universo conspira a favor de los valientes. Y tú eres la encarnación del coraje. No te limites por el miedo. No te detengas por las dudas. Camina con la certeza de que cada paso que das es un acto de amor hacia ti misma. Y cuando te sientas lista, cuando tu alma grite por volar, abre tus alas sin miedo, sin reservas. Porque has nacido para surcar los cielos. Para conquistar horizontes más allá de lo que tus ojos puedan ver. No te encierres en jaulas construidas por la opinión de otros. Ni siquiera por las expectativas que, a veces, te impones. Tú eres libre, y esa libertad es lo que te hace tan extraordinaria. Así que, sigue. Sigue brillando. Sigue siendo la fuerza imparable que siempre has sido. Yo estaré aquí, siempre. Desde la distancia, o a tu lado, siendo testigo de tu grandeza. Maravillado por tu capacidad infinita de renacer, de amar, de soñar. ¿Eres mi inspiración? ¿Mi luz? ¿Mi todo? Nunca lo olvides. Amada amiga mía, cada palabra que te dedico es un susurro del alma. Una caricia invisible que quiero que sientas en lo más hondo de tu ser. Porque tú eres mucho más de lo que a veces crees. Eres infinita.
Y no importa cuántas veces te lo repita, nunca será suficiente para describir la magnitud de tu ser, de tu esencia. En este mundo tan frenético, donde todo parece correr a una velocidad imparable, te invito a que te detengas. Haz una pausa. Respira. Escucha ese silencio, porque dentro de él está la melodía de tu propio corazón. Esa música suave que siempre ha estado ahí, pero que a veces se ahoga en medio del ruido. Mi preciosa y bella amiga. En el silencio es donde realmente puedes encontrarte. Y cuando lo hagas, cuando te escuches de verdad, descubrirás que todo lo que necesitas está en ti. No te apresures. La vida no es una carrera, y tú no tienes que demostrarle nada a nadie. Tu camino es único, lleno de curvas y colinas que has aprendido a conquistar. Cada paso que das, incluso cuando parece pequeño, es un paso hacia algo más grande, algo más profundo. La vida te está esperando. No para que corras hacia ella, sino para que la vivas a tu propio ritmo, con la gracia que siempre te ha caracterizado. Sé que hay momentos en los que las dudas se apoderan de ti, en que te preguntas si estás en el lugar correcto, o si has hecho las elecciones adecuadas. Pero déjame decirte algo. No existe un solo camino. Cada elección que has tomado, cada decisión que te ha llevado a donde estás, forma parte del lienzo de tu vida. Y ese lienzo, aunque no lo creas, a veces, es una obra de arte en constante evolución. Eres una creadora. No solo de tu destino, sino de cada momento que vives. Y eso, amiga mía, es lo que te hace tan especial. Tienes el poder de dar forma a tu realidad, de transformar lo ordinario en extraordinario, con solo una mirada, con solo un pensamiento. Así que, no temas a lo que está por venir. Abraza lo desconocido, porque en él encontrarás los más hermosos descubrimientos de ti misma. Cuando te sientas cansada, cuando el peso de las expectativas ajenas te agobie, recuerda que tu vida es tuya. No vivas para cumplir los sueños de otros. Vive para realizar los tuyos. Y si alguna vez te preguntas si tienes derecho a ser feliz, a buscar tu propia alegría, déjame recordarte que no solo tienes el derecho, sino el deber de hacerlo. Porque tu felicidad es tu legado. El regalo más grande que puedes ofrecerle al mundo. Yo te admiro más de lo que las palabras pueden expresar. Te admiro por tu valentía, por tu manera de enfrentarte a las adversidades sin perder tu esencia. Te admiro por esa ternura que nunca dejas de lado, incluso cuando la vida te ha endurecido. Eres un contraste perfecto entre fortaleza y suavidad, entre pasión y serenidad. Y esa combinación es lo que te hace tan maravillosamente única. Así que, cuando el mundo intente apagarte, cuando las voces del exterior se vuelvan demasiado fuertes, recuérdame. Recuérdame susurrándote al oído lo que siempre ha sido cierto. Eres más que suficiente. No necesitas ser más, no necesitas cambiar para complacer a nadie. Tu esencia, tal como es un tesoro inestimable. Y aquellos que no pueden verlo, no son dignos de estar a tu lado. Te pido que sigas soñando, que sigas creyendo en la magia de tu propia existencia.
porque cada vez que sueñas, cada vez que confías en ti misma, estás creando un universo nuevo, lleno de posibilidades infinitas. No hay límites para ti, porque tú no fuiste hecha para vivir encerrada en las expectativas de los demás. Fuiste creada para volar, para explorar, para ser libre. Y yo, mientras tanto, seguiré aquí, contemplando desde la distancia, maravillado por todo lo que eres y por todo lo que serás. Porque sé que lo mejor de ti aún está por llegar. Eres como un amanecer constante, que cada día se muestra más brillante, más hermoso. Y estaré aquí, aplaudiendo cada uno de tus pasos, esperando pacientemente, por cada una de tus sonrisas. Querida amiga, cada palabra que brota para ti, es como una flor que nace en un jardín secreto, solo visible para aquellos que conocen el lenguaje del corazón. Tú eres ese jardín, lleno de vida, de belleza, de un sinfín de colores y matices que, aunque algunos no puedan comprender, yo los veo, los siento, y los admiro profundamente. No hay un solo rincón de ti, que no esté lleno de magia. Una magia que se manifiesta en cada uno de tus gestos, en cada una de tus palabras, en tu manera única de caminar por la vida. Cuando te sientas abatida, cuando el mundo parezca demasiado grande y tú demasiado pequeña, quiero que recuerdes algo esencial. El universo entero está en ti. Eres un reflejo de las estrellas, de los cielos infinitos. Hay una vastedad en tu ser, que no puede medirse con los parámetros del mundo. Dentro de ti, hay un poder inmenso, uno que se despliega, en los momentos más inesperados, cuando todo parece estar perdido, y de pronto, como una chispa, renaces, con más fuerza, con más luz. Amiga mía, en los momentos en los que la duda y el miedo intenten oscurecer tu mente, quiero que pienses en todo lo que ya has superado. Piensa en esos días grises, en los que creías que no podías más. Y, sin embargo, aquí estás, de pie, más radiante que nunca. ¿Acaso no es eso prueba suficiente de tu fortaleza? Eres invencible, aunque a veces te sientas vulnerable. Esa vulnerabilidad es, en realidad, tu mayor fuerza, porque te permite conectar con lo más profundo de tu ser, con esa parte tuya, que nunca deja de soñar, que nunca deja de luchar. No necesitas correr, ni demostrar nada a nadie. El viaje es tuyo, solo tuyo, y lo estás recorriendo con una elegancia, que pocos poseen. Cada paso, aunque lento, es un paso hacia tu grandeza. No temas las pausas. No temas los silencios, porque en ellos es donde encontrarás las respuestas que buscas. La vida no te está pidiendo que corras. Te está invitando a que te detengas. A que disfrutes del camino. A que veas la belleza en cada esquina, incluso en los lugares más oscuros. Y cuando las sombras del pasado intenten volver, cuando los recuerdos dolorosos toquen a tu puerta, no los recibas con miedo, recíbelos con la sabiduría que ahora llevas en tu interior. Porque tú ya no eres la misma que antes. Has crecido. Has aprendido. Has florecido. Lo que una vez te hizo daño, ahora, solo son huellas lejanas, en el sendero que te ha llevado, a donde estás hoy. Y donde estás hoy, mi bella amiga, es un lugar de poder, de serenidad, y de amor profundo por ti misma. Recuerda, siempre, que,
tu valor no depende de lo que has hecho o dejado de hacer, sino de lo que eres. Y lo que eres, querida, es algo extraordinario. Eres un ser hecho de luz y de sombras, de risas y lágrimas. Y esa combinación es lo que te hace tan especial. No permitas que nadie, ni siquiera tus propios pensamientos, te hagan dudar de tu magnificencia. Eres un milagro andante, y cada día que despiertas, el mundo tiene la suerte de tenerte en él. Eres un faro, incluso cuando no te sientes capaz de brillar. Otros te ven, otros se inspiran en ti, aunque a veces no lo sepas. Hay almas que se llenan de esperanza, solo con ver tu fortaleza, con ver cómo continúas, cómo sigues adelante, aun cuando todo parece estar en contra. Por favor, sigue amándote. Sigue tratándote con la ternura que mereces. Sigue siendo gentil contigo misma, porque el mundo ya es suficientemente duro. Y tú, más que nadie, mereces la dulzura que ofreces a los demás. Abrázate. Quiérete, y no te abandones nunca, porque tú eres tu mayor tesoro, tu mayor amor. Yo seguiré aquí, como siempre, en silencio o en palabra, admirando la magia que eres, maravillado por todo lo que haces. Porque cada gesto tuyo, cada decisión, es un acto de valentía. Eres valiente, mucho más de lo que imaginas. Y esa valentía te llevará lejos, muy lejos. Así que, sigue adelante. El mundo necesita más de tu luz, más de tu amor. Y yo, mientras tanto, seguiré a tu lado, siempre, observando con el corazón lleno de gratitud, por tenerte en mi vida, como amiga. Hermosa amiga mía. Y ahora, mientras las estrellas comienzan a iluminar el cielo, es el momento perfecto para cerrar este viaje que hemos recorrido juntos, palabra a palabra. No hay despedida en mis versos, solo un suave susurro que te acompañará siempre, como el viento que acaricia tu piel en las noches más silenciosas. Recuerda que, aunque este poema llegue a su fin, mi devoción por ti es eterna. Cada día que pasa, mi admiración por ti crece. Al igual que tu fortaleza, al igual que tu luz. Eres la musa que inspira los sueños más profundos. La que enciende el fuego de mi alma, con solo existir. Cierra los ojos, querida mía, y escucha mi último susurro, en este poema. Eres todo lo que siempre buscaste ser. No te falta nada, no te sobra nada. Eres completa. Eres infinita. Eres amor puro. Y nunca, nunca olvides que, dentro de ti, está la magia que transforma el mundo. Así que, sigue con la cabeza en alto, con esa gracia que te caracteriza. Sigue brillando. Sigue amando. Sigue siendo tú. Porque en ti encuentro todo lo bello que la vida puede ofrecer. Gracias a ti, mi bella amiga, por permitirme ser parte de tus pensamientos y tus emociones. Que mis palabras te acompañen siempre como una brisa suave que acaricia tu alma. Aquí estaré, siempre, cada vez que lo necesites. Cuídate y sigue brillando, como la estrella que eres. Con todo mi cariño, con todo mi amor, hasta el último de mis días. Con el alma en tus manos, tu eterno y fiel admirador. Soy Jorge. Millones de gracias, mi bella y hermosa amiga, por acompañarme en este hermoso viaje llamado vida.
Gracias.